Amek heddren di tmurt? Amek akkagi flan aseggas kan di Fransa, atan iceggeɛ-d je ne sais pas quoi. Amek akka flan ɛamayen kan di Fransa, atan yuɣ nnutir. Ttmaǧayen, keččini acu nessen, t'as rien fait. Ttmaǧayen, ma yak ur teṭṭifeḍ ara amikru neɣ haut-parleur, t'as rien fait. Nniɣ-as a mmi-s n tmurt. Nniɣ-as wagi tettwaliḍ akkagi ay iḥu s Maruti, ma d-iṣubb en vacances di Fransa, yesɛa ur ẓriɣ acḥal i semi-remorque, une centaine de semi-remorques. Ur yumin ara. Nekk-nni wellah. Nniɣ-as wellah, nekk amek ur d-iban ara, nniɣ-as bah, ur d-iban ara parce que ur bɣiɣ ara ad ttbaneɣ. Voilà. Rriɣ-d kullec ɣef yisem, voilà, mačči weḥd-i ɛla kulli ḥal, zeɛma amek. Bien sûr. Ur tuminem ara, ur ǧebdeɣ la preuve. La ur tt-id-ǧebdeɣ. Ay aytmaten, aql-i di Fransa, exactement. Tagi d yiwet kan la société, voilà. Sɛiɣ waḥed une centaine les semi-remorques, bṣeḥ mačči weḥd-i, ah. Ana u marti. Voilà. Ana u marti. Voilà. Nekk akked tmeṭṭut, ana u marti. Nesɛa une centaine de camions, deg yiwet kan, dagi di temdint, pas loin de Bondy kan, ah. Voilà. Bṣaḥetna. Bṣaḥetna, xas akken ndivorsi, mbeɛd uɣur d-ggran, kunwi ttḥewwiseɣ ad tfehmem. U bṣaḥet la pub baṭi wagi. Ḥwaǧeɣ la pub yerna ɣur-i, mais bṣaḥtek, bṣaḥ et tout.